Notable ta ku durante aproksimadamente mas ku 5 dia kaba a wòrdu notá den e área di Otrabanda i tambe di Punda e bike teamnan asina konosí pa seguridat tantu di nos hendenan di Kòrsou i tambe pa e turistanan. 5 dia kaba no a wak e bike teamnan ku ta normalmente pará dilanti di e portanan di brùg, lokual ta Emmabrug, i tambe den e áreanan ku ta turístiko. Hopi hende ta puntra, ta kiko a pasa ku e bike teamnan? Ta algun situashon? Komentarionan ta wòrdu bisá ku sufisiente plaka no tin pa paga e bike teamnan. I pa tal motibu, tur a wòrdu mandá bèk pa nan trabou di polisnan den unidatnan. Un kos ta hopi importante pa sa e nesesidat ku polisnan ta hasi den e área turístiko pa seguridat di kada un di e peatonnan ku ta kana rònt i spesial e turistanan, manera nos por riba imágen, ku ta di importansia pa nan sinti sigur den e isla di Kòrsou. Ban spera ku esaki no ta algu bèrdat, ku no lo bai tin mas bike team den e área. Ya ku nan tabata hopi importante i nan ta hopi importante pa e seguridat. I asina tambe lo por trese trankilidat pa henter e pueblo di Kòrsou i pa nos no mester bai pèrdè un di e fuentenan prinsipal di e isla di Kòrsou, ku ta nos turismo. Ku esaki ta un atvertensia hopi importante pa departamentonan di polis i tambe pa Minister di Hustisia. Kaminda nos tambe a purba di komuniká kuné pa duna nos un tiki mas informashon over kiko a pasa presis ku e bike teamnan di seguridat den e isla di Kòrsou.